Ni yw Digon. Grŵp o bobl ifanc sy'n gweithredu o fewn ysgol plas mawr yng Nghaerdydd ydyn ni. Rydyn ni wedi bod yn gweithio am 10 mlynedd erbyn hyn ac yn hynod o gyffrous i fod yn sefydliad partner i Senedd Ieuenctid Cymru. Ein ffocws fel grŵp yw sicrhau gweladwyedd LHDTC+ o fewn y cwricwlwm ac i herio homoffobia, deiffobia a thrawsffobia o fewn ein cymuned. Rydyn ni'n dathlu hunaniaeth pawb a hawl bawb i fyw ei bywyd yn rhydd o unrhyw fath o fwlio. Rydyn ni'n gweithredu mewn sawl ffordd, drwy godi ymwybyddiaeth a chynnig gwersi addysg perthnasoedd a rhywioldeb cynhwysol. Drwy gefnogi pobl sy'n dod mas neu sy'n pryderu am unrhyw agwedd o fywyd ysgol, a drwy gynnig gofod ddiogel i'n ddisgyblion trafod. Rydym hefyd yn codi arian i elusennau LHDTC+, yn cynnal gweithgareddau fel Bake-Off yn ystod y flwyddyn, defnyddio gwaith celf i godi ymwybyddiaeth. A bym yn ddigon ffodus i agor Eisteddfod yr Urdd Caerdydd ar Fro gyda oedfa arbennig iawn. Rydym wedi cwrdd â bobl hynod ddiddorol ar hyd y ffordd. Rydym hefyd yn ceisio annog eraill i sefydlu eu grwpiau hunan yn eu hysgolion nhw. Pwysigrwydd y gwaith yw sicrhau nad yw unrhyw un yn teimlo nad oes cefnogaeth iddynt fyw bywyd authentig yn ei ysgol, gan sicrhau bod pawb yn parchu ei gilydd a bod lle i bawb yn ysgolion Cymru.